Ayibambe asa Bruce kana koma nyina ngongambire koti yanje kunjihire mu kiroko ekigenzo koti yanje wachishirika nkai katoda wa ukanyota tikangambire na watena wakoma na nkomeusha yikuti yoti ngumanya he alimba chikuta basako yatu arwembe bazawe zo munjo mweze katoda wa ese kwanzira barana Boga Bruce tebekiri asa Bruce bana teme otar musule bane basakucheze ekoti yone shoot yone ejikwate chisheje kokundo nyeto musulu kokamwe chi Bruce nonzanda mtu yoda tukija kuna uja kunizanda mtego ngana uja mtokunchiriza mnye kuti uti kuchimanya yoda nokukuntero kanyita katoda wa ato no manya nyina kutere bunyerere hondo kufutera katoda nkuhare busheshe nkushubure busheshe mpaka ungambire iwatu asa Bruce ebinte mwore chekuma nozana bahati keje koti yabura busuma ni noja no toranka hatta kuma ngoje koti ne yabakama banje tekuma ne koti ne yabakama bitundu njibuzire kuja ngumeni njijwara nani pereza ningamba chitongole cha RS Recruitment Services tokuchima munyeche karo interviews za security hatta bana bija banshanje njiyo nkorebeka nkaba yayi Quanto pesa quanto anni? katoda wa kawedde mudda Otumoniora wabireshi nobo hata nobo kujigamba ninza kufutera nyoko yaje nawe yaza kugamo nawo mutere Yesu hizo mukozi nawo mutere Jesus is Lord hizo nabane bana bomba tere hizo mburzi nawo mutere abo kumano ngujenze nakwata mememe hata wateka teka hata no ntejeka mbona hata nyenda orjo haina koma Busuma dati busuma gamani go kuntono ntera no koma kuwagata karango kaba kamarita baba RS Recruitment Services nyencha karaba baba takwishura chitongore mbara omugezi dala busuma watakwasa Hasana agamba hata ni ndanga hata kande ekote na kweni nkora unojani zaku ni kwataka company ko kujimanya Julia Suits na wono mangu hata na wayigisira family kana ekote no wajikozere no tekateo ni zaku maningambe bintebi njyaombe vestebi yoko kurebora yangushongo ngweche chitinsa chimwijamo mutonzi wa fayasara asana agamba agaza ni kubambura ebi bintu byo kuzana kumubiri jiwe hata kwatobanza shome namba ya Julia Suits wargoga ko yeta abantu bijo nyencha karumu interviews bashore bazokwanga ba security guards abamwe abo kwenda bwa America irina abo kuza Dubai nabo bakwate bije nyencha karakasheshe shaime bachira offices zitu mbara rugazi katoda wa kanda tena kusaba nyenda kula kole jakarango sasa nde kula nje kora chikole je ni kusasira ni komorono jano lete koti yanje omugezi dala abo kwenda kuzwara je mukarebe kaje kadato kwa bali nimuje kufutera na mbeji mugambe na Julius abakora masutu marunji ena manzuro mushanju 5 mwenda mushanju na mwenda jena na mukaga 5 na mukaga echo watch his hatu yetabanta bajijo mu interviews nyencha kara RS Recruitment Services mbara shahem beta abantu mwena abo mu Western Uganda abo kutagira abo kutukunda amakuru marunja ko kurwo mu kitongore cha RS Recruitment Services ekikora nitwe kandi kituri ambassador wacho mu Western Uganda bina makuru marunja mu benda security guards nyencha kare akasheshe kare muje mukore interviews kandi tuinaona mail cleaners ba cleaners abo kuza Dubai na security na Dubai kandi security no mushara mu milioni 2 gara higuru cleaners milioni 4 mtwara biro mushara kandi input nota mu 2 abona bakirina jena ba security input numukaga nesicheka miyo numukaga nemtwara 5 ko kano shashoro ndichweka mpako herizeyo mwije mchereka bwe hato kwangu wachikoraje hato kwangu waguma no koroti ati nza kwanza mfutere dena hato gumokoreje nakulamisha ngataina soga mujja kiwulira